19. Ай толды әлікке тілінің пәзилетлеріні сөзінің пайдысыны әйтуду. Әлік бір күні ай толдыны чақырды. Орын бәді вә ол тұр дәп емледі. Ай толды әдәп білін асты ол тұрды. Көзіні ерге тікеп, кәп сөз кіммеді. Әлігінің ай толдығы суалы. Әлік деді. Әй ай толды сөздің өз сөзлі. Немеш күш күттірісен, нем болдың? Болды? Айт әлекке жауап. Айт олды деді. Әй бәгілә бегі! Құл өз бегінің юзіні көсе, әхліні йоқ тұды. Әлек бұйырымастың қандық сөзләй, сұрымастың авал қандық өтін әй. Білімліклің сөзіні аңла бойын толғымы. Сорымастың бұрын сөзіңі сөзді мә? Кім біріні лазым тепіп, қалап, чақырса, ұы өзі алды білін сөз башлайды. Сорымастың авал сөз-сөздігені, ғайван десе тоғыры етқан болады. Ене білген ке, бір нәсі сорымыған бәгілеге сөз ашқалла тәл вә әқ Қызыл тіл өміріңі қысқартыды. esanlik tilasang uni qattiq bog'la o'zini tutgan o'zini besib esan aman yashagan kishi nima daydi qora boshning yig'isi qizil tildur u naa bshlani yegan yanai yadubeshin tilasanna ehtiyot bo'l tiling har kuni beshingga hav yetkazadi Әлігінің ой толдығы жауабы. бе? Әлігі етті, сөзіңі түгел түшендім. Тірік кішінің сөзді мәсті кі, әрігіз мүмкін әмәс. Білген ке, ішкі түрлік кіші болады. Оның бірі білімсіз, бірі кекеш тұр. Кекешнің тілі тұтылған оы сөзлі еммайды. Білімсізлің тілі сөзні сақлайамайды

şu yerden su çıkıp durdu. Bilimsizliğin könlü kum buludu. Derya kirsimi tolmaydı. O çöp ünmeydi. Ay toldu'nun ki cevabı. Ay toldu yeni şunda dedi. Aleyk ukudu. Eğer tılının ziyni tekse, tıriklik tükeydi. İnsan tırıkken, kanda sözlemesin. Кіші кереклік сөзіні сөзлейді, өшірмайды. Кіші сөздіші үшін авал сұраш керек. Сұрымыса сөзіні чын сақлаш лазым. Әй әлей, әгер яқшы білісен, сұрымақлық әркек тұр. Оның жауабы баса, чішіғы оқшаш тұр. Аялының бір әркек ері болады. Тұғылса оныңдың ішкі оғыл тұғылады. Әлігінің айтолдығы су али. Aleyk dedi. Şendim, bariçe sözün hakkı. yeni başka bir soru sözüm be. Tilnin zihnini sözledim Bunu anladım. Onun paydası ba mı? Doğrusunu eğitip be. Eger tilnin zihnidin koksan, bariçe paydalık sözlerin eğitilme kalıdı. Aytoldunun aleyke cevabi. oldu eğitti. Eğer bu til sözleşini bilse, sözünün paydısına ait köp. Bihudu söz bilimsizliğinin tilidin çıkıdı. Danala bilimsiz kişini hayvan ataydı. Bihude hacetsiz sözlerini sözleş, avamının kılıkıdır. Karı başını yiyen mu bihudu sözdür. Söz orunsuz sözlense, köp ziyan keltirdi. Eğer sözünü cahidi sözleşini bilse,

Ruhunun nesivisi boğan çin söz kulağıtın kirli. Kara, bilimnin belgesi işki narsıdır. Bu işki bilen kişinin yüzü yoruk boludu. Bunun biri til, yanı biri boğuzdur. Bu işkisine de baş deryadek deryadık paydası Bilimlik, boğuz ve tilgı hakim boluşu lazım. Boğuz bilin tilni közətken bilimliklər bäkkə ehtiyaclıqdır. Aliginin ayı tolduğu sualı. Alig eytti: "Sözlərini uxtum, ayan boldi. Sözünün əsası nə mə? Və söz qanç türlük buladı? Söz nədən çıxıdı və nəyə baradı? Ey bilimdan, bunuma mən etibə. Qançlıq sözləş və qançlıq söz deməstik doğrusu da, aqlıq" va bilimlik dono nimidayd oyto'ldining alika javobi Oy to'ldi dedi so'zning o'rni sirdor so'z soni 10 bo'lsa so'zla 1 bo'lishi kerak birini so'zlab 9ini tiyuluq chunki tiyladigan so'z asli bo'ladi. bo'ldi oy to'ldigi suoli yana dedi.

yashil ko'ktiki kishini yarga tushirdi aligning oyto'ldig'osuoli yana aytdi so'zning qanchaliki ko'p va qanchaliki oz bo'ladi oyto'ldining aliga javobi oy to'ldi dedi ko'p so'z degan shuki soriman so'zlar ko'ngilga tegish oz so'z so'ralg'onga berilgan javob so'zga yarasha qoyturilgan so'zdir tilini söz bilan bezib, onun yuzini aşqın shoir buning taqlid qilib bundoq degan. Sözni obdan oylinib, yaxshi sözligin. So'riqandilar sözlar va tez tugatdi. Sözni ko'p angla, lekin nurg'un sözlama. Bilim bilan söz tuz, farosat bilan sözlar. Aligning oyi to'ldig'i so'ali. Alig aytdi. Bu sözlarni tushandim. Yana bir so'alim bor. yoşurma eğitti. Çin sözünü kimden anlaş gerek? Sözünü kimge eğitiş Bunu eğitip be. Aytoldu'nun aleyki cevabı. Aytoldu dedi. Sözünü danadın anlayıp, kin bilimsizgi eğitiş gerek. Kereklik sözünü ulu uladın anlaş lazım. Andın küçüklerge eğitiş ki, ula özünü tutuvasın. Сөзіні көп аңлы қолық, біра-біра сөзілі Білімлік дана маңа шындақ деген. Көп сөзләш білін кіші алым боланмайды. Алым көп оңлап төрінің бешіғі ерішеді. Инсан кекәш босы мұ білім алалайды. Амма газ боса білімге қолы етмейді. Әлігінің айтолдығы толдығы суалі. Әлігі әні әйтті. Бұл сөз түшінішлік болды. Әні бір суалым ба. Onun gibi cevap be. Telne şuk tutuş gerek mi? Ya ki sözleş mi? Sözünü aşkın yakışı mı? Ya ki yoşuruş mu? Ayt oldu'nun cevabı. Ayt oldu dedi. Əleyk anlısın ki, til bilen sözlenmese, bilim şubit kili yıbırdı. Tilini sökş gülü bulmaydı. Mahtılıdığın yerlerimi köp, sözlüğümü mahtılıdığın ve sökülüdığın tərəplere bağ. sonsizla'an jolliq mavjudotning hammasi tangrining birlikiga til bilan guvohlik berudi tangri tuanminochi haloyiqni yaratdi ular tangrini faqat tili bilan maqtaydi vujudi boiki kishi uchun kerak narsa biri til bilan so'z yana biri ko'ngil ko'ngil va tilni to'g'ri so'z uchun yaratgan so'zi agri bo'g'anla o't ko'yishga majburlanudi to'g'ri so'zni so'zlasa foydasi ko'pdur agar agri so'zlasa doim so'kishga uchraydu to'g'ri so'zlamakchi bols tiling tavrisin so'zing agrio unlamagankkashksnomi i qadrsizi baltakkrlardur kishilarning qadrliki sehiy kishidur bu so'zlarni anglab alig shodlandi ko'zlarini ko'kka tikib qo'lini ko'tardi xudoga shukur qilib ko'p madhiya o'qidi dedi ey egam mehribon ham azizsan sendan mana ko'p yaxshilik keldi men sening itoatsiz gunohkor qulingman tili kimni badim Bağırca arzu olurum ki yetküzdüm. Rahat, mal dünya, devlet ve köp yakşılıkla ata kıldım. Bunun şükrini kandak mı öteleymen? Eee, Ali Canep, bunun şükresini özünle ada etkeysen. Ali sözünü tüketti, haznesini açtı.

oy to'ldi butun ishlarni bosh qurdi erishgan zamonidin g'urur bilan shatlandi xalqi beidi mamlakat tartibga tushdi xalqi alik uchun duo qildi xalq nejat topdi jafo mushaqqatin qutuldi qo'zi bilan bo'ri birga yuradigan bo'ldi eli ro'noq topdi qonun tuzildi aligning davlati kundan kunga ziyodi bo'ldi bir qancha muddat ana shundoq baxtdi o'tdi xalqning va mamlakatning ishi butunlay tuzaldi mamlakatda yangi shahar kantlar ko'paydi aligning 'aznisi oltin kumush bilan to'ldi ali dili shodlanib hozirlandi nomi va shohrati dunyoa yeyildi